khlainani bagwi sujuk mano. Kaitor nono hambai, chwng kisa tongthung tini chini evangelist Subrai bini rubber bagano chwng horani. Kaitor nwng chwng bai tongdi, nwng chwngno chubadi, chwng oro da rok bai samung khlai tini rogo kuno bipod apod wngya twi chibuk sindrai ba bibhinno rokom bipod apod rok wngya twi dukhu rok maya twi khe nwng chwngno katwi tongdi, twidulwi tongdi Apha. Chwng jeno kha thansa kha baksa khlaiwi Kaitor obono je mansak chwng khlai malainani bagwi tini sabung sal kwbangma nwng chwngno twidulwi tongdi, nini thani bebakno chini sang mang phalnani bebakno yapharo Kaitor nwng hamari khlai jadi. Tai suri Kaitor omo kaisa jara chwngno tini chwngno je nungnai borok abo borok sai manthung je abo kaisa Christian rok chubalaiwi hoklaio, samung khlaio hinwi borok uansugwi buji mano. Tei borok bo salsa nono Kaitor hinwi yachak mano, omo hai takhuk borok nungnai rok bo khao kok se banai borok thani. Subrai Jisu puilani si paithak jora tini sabung sago nwng chwng bai tongjadi. Surima Jisu nwng bai sano. Amen. Amen. Tei phaini kwrwi khe na? Tabuk sakle tai manthwng maya thwng jono gap kaisa.